كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Вай Китабул Акъидат тӀера урокаш еш дара академи зад чуьра. ПхоьалгӀа дарс ю вай أصول أهل السنة في إثبات مسائل العقيدة. Ахьлу сунна церан усулаш Ӏакъидатангахь долуш долу масъалаташ сацдергахь. أهل السنة لهم أصول في إثبات مسائل العقيدة. Ахьлу суннати основаш, усулаш ю Ӏакъидат вопросаш совцадергахь. يتميزون بها, оцу масаилашца уьш хьакъаьсташ, عن أهل البدع والضلال, бидӀата а тилла болуш болчу ахьлунах. وهي, уьш хӀун ду хьуна аьлча, على نحو الآتية, тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг ду. الإيمان, ийман диллар ду, والتسليم, тӀаккха муьтӀахь хилар боху ду иза. Хьадеана долуш долчу хӀуманна муьтӀахь хилар ду. والتعظيم, тӀаккха Къуръана а, сунната а нусушна. بخلاف أهل البدع, ахьлул бидӀатана дуьхьал догӀуш. والضلال, тилла болуш болу. الذين, уьш бу уьш, يؤمنون ببعض النصوص, цхьайолуш йолчу нусушца ийман дуьллу цара, ويردون البعض الآخر, кхидӀа йиссина йолуш йолниг цхьаерг юхатуху цара. بسبب الجهل والهوى, жахӀлаллай, шайн дегӀан лаам бахьана долуш. والأدلة على هذا الأصل كثيرة, оцу хӀуманна далил дуккха а ду, оцу далилашах ду хьуна уггар хьалха, قوله تعالى, АллахӀан дош: وما كان لمؤمن, боху АллахӀа, муъмин стагана дан ма дац, ولا مؤمنة, я муъмин зудчунна а дан ма дац, إذا قضى الله ورسوله, АллахӀа а, цуьнан элчано а кхеллинчул тӀаьхьа цхьана балхангахь, أمرا, أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Шайн балхангахь харжам ма бац хьуна царна. Яъни АллахӀа а, цуьнан элчано а кхеллина яьллачул тӀаьхьа цхьана хьукмангахь, цхьана амрунгахь, бусулба муъмин зудчунна а, муъмина стагана а харжам бац хьуна, шен агӀо, шен мнение хила йиш йолуш. Суна-м иштта хета, и делахь, иштта делахь бохуш, и дийца йиш йолуш вац муъмин стаг я муъмин зуда. ومن يعص الله ورسوله, АллахӀна а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг, فقد ضل ضلالا مبينا, билггал долуш долу тилар чохь ма ву иза. قوله تعالى: إنما كان قول المؤمنين, муъминчех дош хилла, إذا دعوا إلى الله ورسوله, уьш кхайкхича АллахӀига а, цуьнан элчанге а, ليحكم بينهم, царна юкъе хьукм дайта уьш кхайкхича, أن يقولوا سمعنا وأطعنا, цара олар: тхо муьтӀахь ду, тхо ладугӀуш ду. وأولئك هم المفلحون, уьш бу хьуна декъала хилларш, боху Дала. Иштта хила везаш ву бусулба стаг, шена цхьа решение йича шариӀатский, АллахӀа бохуш долуш долу хӀуманна тӀехь охьатаӀа везаш ву иза, цунна кӀелван везаш ву иза, цунна мел чӀогӀа иза хала далахь а шен дегӀан. قوله تعالى, АллахӀан дош ду: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله, ай ийман диллина нах, боху Дала. لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. АллахӀна а, цуьнан элчанна а хьалха ма дахалаш шайна хетарг. Шайн ойланаш, шайн ароаш, тӀаккха шайн хӀуманаш АллахӀан, элчанна хьалха ма диллалаш, боху Дала. واتقوا الله, АллахӀах кхерараш шу, إن الله سميع عليم, АллахӀ баккъала а хезаш а, хууш а ву шуна иза. قوله تعالى: فلا وربك, АллахӀ дуй бууш боху пайхамар, хьан Делора, لا يؤمنون, ийман дилла ма бац уьш, حتى يحكموك فيما شجر بينهم, шайна юкъахь доьжна долуш долу хӀуманна хьоьга хьукм дайтталц, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت, ويسلموا تسليما. ТӀаккха уггар хьалха бусалба стаг муха хила веза, АллахӀа муха боху? Ийман дилла ма вац хьуна иза, хьоьга хьукм дайта дац. Хьукм дайтича, цул тӀаьхьа муха хила веза хьо? ثم لا يجدوا في أنفسهم حرج. Цул тӀаьхьа шен даг чохь гатто хила езаш яц цунна, шена хьукм динчул тӀаьхьа, шариӀато нийса шена кхеллича, шен даг чохь оцу хӀуманна цабезам болуш, и шена нийса ца дина бохуш, хила везаш вац бусалба стаг. ويسلموا تسليما. Кхоччуш муьтӀахь хуьлуш ву иза, шена дина долуш долчу хьукман. ТӀаккха шолгӀа, ахьлу сунна вал джамаӀа болуш болу нах, вай элира хьакъаьсташ долуш долу хӀума, шайх, уьш хьакъаьсташ болуш болу хӀума, ийман дуьхьал, ийман диллар, АллахӀа бохуш долчу хӀуман муьтӀахь хилар ду, ахьлу сунна кхин йолуш йолчу. ШолгӀа дерг, جمع النصوص الواردة في الباب الواحد, цхьана новкъаца, цхьана бабехь даьхкина долуш долу нусусаш гулъяр, إعمالها, цаьрга массаьрга Ӏамал яйтар, جميعا, массаьрга а, وفق المنهجية الصحيحة, сахьихь йолуш йолчу манхӀаджца. Иза бу ахьлу сунна вал джамаӀат некъ, بخلاف أهل البدع والضلال, тиларан, бидӀатан охӀлуна дуьхьал. الذين, уьш бу уьш, يتخذون منهجا مخالفا لذلك, оцу вай хьахийна йолуш йолчу манхӀаджана дуьхьал болуш болу, некъ лаьцна хила болуш болу бидӀат охӀла бу уьш. ТӀаккха, فيعتمدون على نص واحد أو أكثر, уьш ша тӀетевжу цхьана нассана, цхьана аятана, цхьана хьадисана, я цхьаннал совнаха, دون بقية النصوص الواردة في الباب. Цу хьокъехь даьхкина долуш долу кхидӀа йолуш йолу нусуш ца хьовсу уьш. ثم يجعلونه, цул тӀаьхьа и шаьш тӀетевжина долуш дерг до цара, معارضا لأصول أخرى, кхидӀа долуш долчу усулашна дуьхьал догӀуш до цара иза. ويتبعون بذلك ما تشابه منه, иштта тӀаьхьа бозу уьш ташабухӀ долуш долчу хӀуманна, иштта маьӀнах дика хьа ца кхеташ долуш долчу хӀуманна. Цундела нийсо езаш волуш волу стаг, нийса дерг билгалдаккха лууш волуш волу стаг, и муха хила веза хьуна аьлча, цо ша цхьа хӀума дийца воллуш валахь, цхьана хӀуманах ша цхьа ала воллуш валахь, хьагулдан деза цо, цхьана хӀуманна хьокъехь даьхкина долуш долу, масалан, ламаз хьокъехь долуш долу, ламаз дитар, масалан, стаг хьокъехь даьхкина долуш долу хьадисаш, ша дерг вовшах тоьхна аят. Иштта кхидӀа долуш долу хӀума а, цхьа хӀума хьаэцна, хӀокхахь иштта боху аьлла, кхидӀа долуш долчун бӀаьргаш дӀа а кховдийна, муташабихӀ долчун тӀаьхьавазар, иза ахьлул бидӀата некъ бу иза. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم, элчано лардалар дех, лардалла даккха, вайга ларло аьлла, من ذلك, цунах. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مهلا يا قوم. Сих ма ло, хӀай къам, аьлла, цо сих ма ло, مهلا аьлча, тӀаккха сих ма ло, собаре хила. Иштта лелош ду-кх: مهلا يا قوم، بهذا أهلكت الأمم من قبلكم. Оцу хӀуманца хӀаллакьхилла шун шул хьалха дӀадахана долуш долу умматаш. باختلافهم على أنبيائهم. Шайн пайхамаршна тӀехь уьш къийсабалар бахьана долуш. وضربهم الكتب بعضها ببعض. Цара и китаб шайн доссийна долуш долу вовшашна тӀедеттарна. То есть цхьа дерг, и боху, цхьа дерг къобалдеш, цхьа дерг дӀатосуш, цхьа дерг юхатухуш, цхьа дерг тӀелоцуш, и хӀума леладарна. إن القرآن لم ينزل. Къуръан доьссина дац шуна, يكذب بعضه بعضا, цхьа дерг вукхо харцдеш доьссина дац шуна Къуръан. بل يصدق بعضه بعضا. Мелхо оцу Къуръано цхьа дерг кхидерг цхьа агӀоно важа агӀо бакъъеш ду хьуна иза. فما عرفتم منه فاعملوا به. Шайна цунах девзинчуьнца Ӏамал е. وما جهلتم منه. Шайна ца девзинарг, шаьш тӀе ца кхуьуш, шаьш жаьхӀил хилларг, فردوه إلى عالمه. И девзаш волчуьнга дилла иза. Хьо хьа ца хеташ далахь, хьо тӀе ца кхуьуш далахь, иза дуьхьал догӀуш ду а ца моьттуш, ца хуучуьнга хатта, хьо хьа ца хеташ цхьа маьӀна далахь, цуьнан маьӀна хьаделла ала хьайна хууш волчуьнга, хӀунда аьлча хӀораннал а, хӀоранна тӀехулахь а цул дика хууш верг хуьлуш ву. الاعتصام بالكتاب والسنة, иштта ахьлу сунна, ахьлул бидӀата хьакъастара, хьакъаьстина долуш долчу хӀуманашех ду хьуна الاعتصام بالكتاب والسنة, китабах, суннатах уьш тасабелла хилар. فهما الهدى والنور, нийсо а, нур ду иза. И Къуръан, суннат. على نقيض منهج أهل البدع والضلال, бидӀата тиларана охӀлана дуьхьал долуш. الذين, уьш бу уьш, يعتمدون على غير الوحي, вахьйу доцуш, вахьйуна тӀе ца тевжаш бу. كما هو الحال مثلا, иза хьал ма-хиллара, масалан, عند الصوفية, суфишчан гергахь, ахьлу суфи хьал ма-хиллара. الذين, уьш бу уьш, يعدون, шаьш лоруш, أقوال مشايخهم, шайн шайхашийн акъвалаш, дешнаш дуй церан алара, хӀара, ومناماتهم, والله أعلم, ваккхахь гӀалат ду, хир ду хӀара, وإماماتهم, нийсох хир ду иза. ТӀаккха مناماتهم аьлла, цуьнан лууш дерг хӀун маьӀна ду, цхьа вайн дезаш долу маьӀна ца долу цига церан, цхьа, цундела إماماتهم аьлча нийса хир ду иза, والله أعلم. وإماماتهم, шайн хьалха бевлла болуш болчу нехан дешнаша цара лору оцу суфисташа. مصدرا للتشريع, источник лору цара шариӀат. Тахана го хьуна, цхьа дина дика стаг вара иза, цо аьллера иза бохуша, я цо тӀедиллинера тхуна иза бохуша, динехь хӀуъа юкъадоккху цара, цхьана нехан дешнаш тӀе а тевжий. ودليلا, далил до цара иза, من أدلة الدين, дин далилашах далил до. والأدلة على هذا الأصل كثيرة. Оцу хӀуманна далилаш дуккха а ду, царах ду хьуна قوله تعالى: يهدي به الله من اتبع رضوانه. АллахӀа нисво хьуна цуьнца, яъни оцу Къуръанаца нийсонна АллахӀ реза хиларна тӀаьхьаваьзна, سبل السلام, нийса хила долуш долчу некъаш тӀе. ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه. АллахӀ Дала уьш зуламашкара нуьре боху хьуна шен пурбанца. ويهديهم إلى صراط مستقيم. АллахӀ Дала уьш нисбо хьуна нийсачу новкъа тӀе. فقوله تعالى, АллахӀан дош, يهدي به الله бохуш дерг, أي بالقرآن العظيم, сийлахь долчу Къуръанаца нисво боху. قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم, ша тахана кхочушдина шуна шун дин боху Дала. وأتممت عليكم نعمتي, ша шен ниӀмат кхочушдина шуна тӀехь. ورضيت لكم الإسلام دينا, шуна ислам динан ша реза а хилла боху вайн АллахӀ Дала. قوله تعالى: ونزلنا عليك الكتاب, АллахӀа боху, оха хьуна тӀедоссийна хьуна китаб, تبيانا لكل شيء, хӀора хӀума билгалдеш, وهدى ورحمة, нийсо йолуш, къинхетам болуш, وبشرى للمسلمين, бусулбачу нахана кхаъ болуш. عن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла: أما بعد، ألا أيها الناس, хутба дечу аьлла цо царна. ХӀай нах, аьлла цо, فإنما أنا بشر, ша адам ду шуна, يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب, герга ду-кх сан Делан геланча ван, ас цунна жоп луш. Герга хилла-кх и хан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Ӏожалла, ша адам хилар, ша дӀакхелхар волуш хилар, тӀаккха вайн хӀокху хьадисашкахь дуккха а пайданаш бу хӀокху хьадисехь хьаэца. Цхьаъ делахь, хӀокху дуьнен чохь цхьаъ адам дуьсуш хиллехьара, АллахӀ Дала дуьтуш хиллехьара адамийн дахар дӀакхалхар доцуш, вай пайхамар Дала вуьтур вара иза. АллахӀ Дала массо а пайхамаршна хьалха дуьне, массо а Ӏаламашкахь уггар вазвина АллахӀ Дала ваийтина волчу пайхамар АллахӀ Дала дӀаэцна иза, дӀакхалхавина иза. Элчано хӀокху хьадисангахь вайна хаам бо, ша адам ду шуна боху цо. Адам ду аьлча, цунах вай хӀун кхета? Адам лийр долуш хилар. И лийр бохуш долуш долу хӀума шена тӀе а кхочур долуш хилар Элчано дӀахоуьйту. ТӀаккха кхидӀа болуш болу нах тӀех чӀогӀа там болуш бу лийр болуш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велла волу, кхидӀа болуш болу нах а мукъане а бу лийр болуш. Пайхамарша а белла. Массарна а тӀехь ду валар. Цундела цхьа хьанал динарг хьавогӀур ву я, хӀара дӀагӀур ву я бохуш, иза цхьа бух болуш. Цхьа а, цхьана кепара динехь я достоверно мукъане бац, я гӀийла, я вуй думанна цхьа хӀума дац оцу нехан, хьенех дийна ву, важа хьенех хьавогӀур ву, догарниг хьавогӀур ву бохуш, Ӏаш шиъ йийцаш бу шайн имамаш. шайн устазаш ларбеш Ӏаш суфисташ бу, тӀаккха Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ларбеш Ӏаш насараш бу, Ӏийса вогӀур хила вай цуьнца ийман дуьллуш, хӀунда аьлча и вайна деана дела, хьадисашкахь серта долу дела. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхелхар волуш хилар билгалди. Цул тӀаьхьа: «وأنا تارك فيكم ثقلين», ша шун юккъехь шиъ деза хӀума дуьтуш ду шуна. Сакъалайн. Сакъал олу дазалла. Сикъал, сакъал иза езалла ю иза. Дазалла хӀунда аьлла, и деза хӀума долу дела аьлла. Деза хӀума долу дела. Деза хӀума хӀун ду? أولهما كتاب الله. Царах уггар хьалхарниг оцу дезачунах цхьа хӀума, иза китаб ду шуна. فيه الهدى والنور. فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. И Къуръан ду шуна, иза шегахь нийсо а, нур долуш долу. Хьаэцалаш и Къуръан, АллахӀан Къуръан схьаэцалаш, тасадолаш цунах аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха: ويتفرع عن هذا الأصل, оцу аслунах хьадолуш ду, إثبات ما أثبته الله ورسوله صلى الله عليه وسلم, сацор, АллахӀа а, Цуьнан Элчано а сацийна долуш долу хӀума, في الكتاب والسنة الصحيحة, китаб чохь, сахьихь долуш долу суннатехь, ونفي ما نفاه الله ورسوله, дӀадаккхар ду АллахӀа а, Цуьнан Элчано дӀадаьккхина долуш долу хӀума, Къуръан чохь, суннатехь, والسكوت, сацар ду, عما سكت عنه الله ورسوله, АллахӀ, Цуьнан Элча а сецна долуш долчунах. كما قال تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم. Хьо тӀехь ма ваза хьайгахь Ӏилма доцуш долчу хӀуманна, хьайна ца хууш долуш долчу хӀуманна тӀехь ма ваза. إن السمع والبصر والفؤاد, баккъала хьан хазар, хьан гар, хьан дог, كل أولئك كان عنه مسؤولا, уьш хӀора а шега хоттур долуш ду, боху Дала. АллахӀа а, Цуьнан Элчано сацийна бохуш дерг хӀун ду? АллахӀан сифаташ хьокъехь хилойла иза, масалан, АллахӀа шен куьг ду аьлча, куьг хилар, Элчано цуьнан куьг ду аьлла, и сацадар, АллахӀа хезаш хилар, гуш хилар, тӀаккха самукъа долуш хилар, тӀаккха реза хӀун бохуш долуш долу, кхидӀа долуш долу, тӀаккха АллахӀа Ӏарш тӀехь хилар, массо а хӀума АллахӀа, Цуьнан Элчано сацийна сацош ду, АллахӀа, Цуьнан Элчано цунах дӀадаьккхина дӀадоккхуш ду, АллахӀа, Цуьнан Элчано а вист ца хуьлуш, цу хьокъехь хӀума деана долуш диснарг иза вай Ӏад Ӏаш ду. ويتفرع عن هذا الأصل كذلك, иштта оцу аслунгара хьадолу, دفع التعارض بين هذه النصوص. БӀастанал дуьхьал-дуьхьал догӀуш хилар нусуш ю бохар, противоречи дӀаяккхар. وما قد يفهمه العقل منها. Наггахь хьекъала шех кхеташ дерг оцу нусушаха, مما يخالف الحق والصواب. Нийсонна а, бакъдолчунна а дуьхьал догӀуш ду моьттуш кхеташ дерг, على عكس أهل البدع والضلال, бидӀат тиларан охӀлуна дуьхьал. ممن يعطون, уьш бу уьш, يعطون العقل حجما أكبر من قدره. Хьекъална йоккха меттиг ло цара. Оцу хьекъалан меттигал йоккха меттиг ло цара хьекъална. И бохург ду, بحيث يقدمونه على النصوص. Къуръанана а, суннатана а, нусушана а хьалха доккху цара хьекъал. Ахлу раъй буй шайн ненаш цара хьалха йолуш философи деш болу. وهذا غلو مذموم. Иза сийсаз лаьр йолуш йолу дозанал соввийлар, чрезмерность ю иза. فإن العقل, хьекъал, مهما أوتي من المكانة. Цунна мел чӀогӀа меттиг Дала еллехь а оцу хьекъалан, فإن له حده, цуьнан цхьа дазо ду оцу хьекъале. الذي, и дазо ду иза, لا ينبغي أن يتجاوزه بحال, цхьанне хьолехь а оцу дозанал соввала йиш йоцуш. То есть и хьекъал хьуна Дала мел чӀогӀа иза деллехь а, цунна мел чӀогӀа меттиг елахь а, амма бакъдолуш Дала а, пайхамара а бохуш долчу хӀуманна тӀехь хьалха даккха йиш йолуш дац иза. ولا سيما, къаьсттина, في دائرة الغيبيات, къайлаха долуш долчу хӀуманаш юкъадогӀуш долчу хӀуманна къаьсттина хьекъалан меттиг яц иза. التي لم يشهدها, шен гина доцуш долу, ша хила доцуш долу. ولم يدر عنها شيئا, шех хӀума ца хууш долу. لأنها بعيدة عن دائرة المحسوسات التي يعمل فيها. ХӀунда аьлча и гӀайбияташ уьш генахь ду уьш, адаман оцу хьекъало Ӏамал еш, оцу хьекъал хаалуш долуш долчу хӀуманашна гена уьш ду уьш. Аса ваха а хиъна, хьо мел чӀогӀа хьекъал долуш стаг хиларх, АллахӀе гӀайбияташ, цуьнан къайлагӀа долуш долчу хӀуманашна хьо тӀекхуьур вац, хӀунда аьлча АллахӀа хьуна ца делла и хьекъал цунна тӀекхиа. والقاعدة عند أهل السنة, къаӀидат ю ахӀлу суннатан гергахь, أنه يستحيل, хила йиш йолуш, невозможно ду бохург ду, أنه يستحيل أن يقع تعارض بين نص صحيح وعقل صحيح. Невозможно хӀума ду хьуна противоречие хилар сахьихь йолуш йолчу нассанай, нийса долуш долу, сахьихь долуш долу хьекъалнай. То есть нормально хьекъалла иза противоречие деш дац хьуна нийса йолуш йолчу нассан. فإن الذي خلق هذا العقل, и хьекъал кхоьллина волуш волу АллахӀ, وهو اللطيف الخبير ву иза, هو نفسه الذي أنزل هذا الوحي. И ма вуй АллахӀ хӀара вахьйу доссийна волуш. И хьекъал кхоьллина волуш волу АллахӀ ма ву хӀара вахьйу доссийнарг, оцу хьекъало мел хӀун дӀалоцур ду, цо и муха тӀелоцур ду хууш. الشريف, сийлахь долуш долу вахьйу, على قلب نبيه الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. Шен лераме волуш волу пайхамаран даг тӀе. وإن وجد ما يوهم هذا التعارض, нагахь санна карадахь, противоречие хеташ долуш долу карадича, فإما أن يكون من جهة النص, и противоречие вайн хетий дац хьекъална, нийса долуш долу, могуш долу хьекъална я сахьихь йолуш йолу, еана йолуш йолу нассана, иза хила тарло, فإما أن يكون من جهة النص بأن يكون غير صحيح. Еана йолуш йолу насс юй, Къуръан, суннат, масалан, хьадис. Иза сахьихь ца хила тарло иза. وإما أن يكون من جهة العقل. Я хьекъал агӀор хила тарло иза, بأن يكون فاسدا غير صحيح. И хьекъал доьхна хила тарлуш ду цуьнан, нийса доцуш. Доьхна хӀун ду, шубухӀаташца, бидӀаташца, ширкашца дӀаэдича. قد تلوث بالهوى, шен дегӀан лаамашца дӀаэделла цуьнан иза, وسار في طرق الباطل والضلال عياذا بالله. И тӀаккха цуьнан хьекъал хилла тиларан, галбаларан новкъашкахь, عياذا بالله. Дала лардойла. ТӀаккха فهم نصوص الكتاب والسنة الصحيحة على فهم الصحابة. Иштта ахӀлу сунна вал жамаӀа бидӀат оланча хьакъаьсташ долуш долу хӀума ду. Уьш церан кхетам ма, пайхамар асхьабашийн кхетам ма хиллара оцунах кхеташ. على ضد أهل البدع والضلال الذين تعددت مواقفهم من هذا الفهم. ТӀаккха уьш бу уьш шайн дукха хила болуш болу меттигаш дукха хилла оцу кхетамана, асхьабашийн кхетамашха дукха агӀор шайн кхетамаш хуьлуш болу. فترى بعض أهل البدع, масалан, хьуна го хьуна цхьаболу бидӀат оланаш, كالخوارج санна, والرافضة санна, масалан, يطعنون في الصحابة, пайхамар асхьабашна Ӏоттар йо цара. وبالتالي, тӀаккха тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг, لا يلتفتون إلى فهمهم للنصوص الشرعية. Цул тӀаьхьа цара уьш дӀа а ца хьовсу, оцеран шариӀат нусусаш муха кхетта. То есть цара хӀун до? Цкъа пайхамар асхьабаша бехбой, уьш иштта хилла, вуьшта хилла, цара хӀара дина, важа дина аьлла, цара Ӏоттар йой, цул тӀаьхьа уьш нийса ца кхетта хилла цунах, уьш нийса кхетта хир бац олий, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу нигга а юхатовху цара. ومما يدل على هذا الأصل, оцу аслан тӀе нисвеш ду хьуна عدد من الأدلة, дуккха а далилаш, منها, царах: قوله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Аят вай дӀаяханчу дарсехь дийцира. وقوله تعالى: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به, цара ийман диллича, аша ийман ма-диллара, فقد اهتدوا, нислур бара. وإن تولوا فإنما هم في شقاق. Нагахь санна уьш дӀабоьрзий ийман ца дуьллуш, цара буху тухий, уьш дакъазлонехь ма бу, тиларгахь ма бу. فسيكفيكهم الله, АллахӀ Дала шуна кхачам бийр бу шуна царах. وهو السميع العليم ву иза. وقوله تعالى: وإذا قيل لهم آمنوا, цаьрга аьлча ийман дилла, كما آمن الناس, наха ийман дилларе терра ийман дилла аьлча, قالوا, цара олура: أنؤمن كما آمن السفهاء, оха ийман дуьллур дара, оха ийман дуьллур дара хьекъал доцуш болчу наха ийман дилларе терра. Ийман диллинарш хьекъал доцуш хета царна. ألا إنهم هم السفهاء, боху АллахӀа, уьш бу хьуна баккъала а хьекъал доцуш берш, ولكن لا يعلمون, царна иза ца хаьа. قوله صلى الله عليه وسلم فيما رواه العرباض بن سارية عنه رضي الله عنه: فإنه من يعش منكم يرى. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шух валаза виссинчун, шух ваьхначун гур ма ю хьуна дуккха а ихтилафаш, къийсамаш. وإياكم ومحدثات الأمور, шу лардойла динехь керла хӀумаш юкъадахар. فإنها ضلالة, тилар ду шуна иза. فمن أدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. ХӀара хьадис вайн девзаш ду. ТӀаккха بدعة إعادة فهم النص. إعادة فهم النص олуш цхьа хӀума ду. Иза хӀун ду хӀинца вай кхетар ду дӀа ма ешша. من الأفكار المخالفة لهذا الأصل, то есть нениш юй, оцу ненишаха, оцу фикранашах ду хьуна, мыслишах ду хьуна, противоречи деш йолуш мыслиш юй ша, хӀокхо юьйцуш йолу аслун. То есть Къуръан суннатах кхетар, пайхамар асхьабашах кхетам ма хиллара бохуш долу хӀума дуй вай. Цунна противоречи еш цхьа мнени ю тахана вайна хеза иза хийла. И хӀун ю хьуна аьлча, فكرة خطيرة, чӀогӀа кхераме мнени ю иза. ظهرت في هذا العصر, хӀокху замангахь гучуяьлла. وهي, и фикрат хӀун ю хьуна аьлча, ما تسمى بإعادة فهم النص, إعادة فهم النص олу цунах. То есть кхетам ма, нассах кхетар юхадерзо. وتعني هذه الفكرة, лууш дерг хӀун ду, и мнени йолуш болчу нахана гергахь цунах, أننا في هذا الوقت, боху цара, вай хӀокху замангахь, لسنا بحاجة لفهم الصحابة. Пайхамар асхьабаш цунах муха кхеташ хилла хьовса хьашт дац вай, боху цара, والعياذ بالله, тахана долуш хьолаца. وأن هذا الفهم, и кхетам, боху цара, масала, Къуръанан иштта кхетам, суннатан иштта кхетам, и кхетам ма كان لوقت معين, цхьа билгал йолуш йолчу ханна хилла кхетам бу иза. То есть пайхамар асхьабаш уьш дийна болчу хенахь, церан хилла болуш болу кхетам бу иза, مضى وانقضى, дӀабаьлла, чекхдаьлла ду иза, боху цара. وأن علينا, вайна тӀехь ду, أن نفهم النصوص, нусусех кхетар, فهما آخر, кхечу кепара. يتناسب مع الحياة المعاصرة, тахана современный жизнь вайн йолуш йолу, цуьнца цхьаьна догӀуш долуш долу. حياة التقدم والحضارة. Иштта дахар ду иза, продвижение цивилизации шегахь йолуш долу. Тахана болуш болу ихвановш, тӀаккха кхин йолуш йолу тобанаш, церан бу и кхетар, масалан, тахана парламент юкъе дахана, ва кхечанхьа дахана, тӀагӀут законашца царна халифат хӀотто гӀерташ беш бу, куфрал, ширк бен, даӀват бен, цуьнца царна бусулба дин хӀоттош, шариӀат хӀоттош бу бохуш беш бу, бес-бесар бу и нах тахана. Изза и кхетам болуш. Цу хенахь хилла кхетам, тахана вай иштта кхетам хила йиш яц, цунах иштта кхетам хилча, гӀуллакх хир дац бохуш. وأصحاب هذه الفكرة, и мнени йолуш болчу наха, يطلق عليهم أسماء مختلفة, бес-бесара цӀераш йоху царах. ТӀаккха عصرانيون олу царах, حداثيون олу, أو ليبراليون, либералиюнаш олу царах. ТӀаккха хӀокхахь юьтур ю вай хӀара. والحمد لله رب العالمين.